Bang Kumis. Ah, onde. Itu. Basobok jo Bang Kumis. Ah, itu basobok baliak kato. Ah, jo kapalo-palo gariang lamak siko sanak. Pai lah, Dok. Nah, pai selalu, ah. Lamak. Palo gariang tingga yo. Tu, padi, padi. Padi, warna ko. Ah, anak gariang tu. Urang Solok pulang kampuang. Oh, nyala sanak, merah ko sanak. Kalua di Kurinci ko sanak. Ah, siap. Oh, jauah mah, Ibu, ka Kurinci langsuang. Ah, dari Muaro Labu apak kito ko sanak, ah. Ah, dari Musajik Jamaah Nurul Hikmah, yo. Ah, Balai Selasa. Balai Selasa. Dari ma Uda ko? Dari Bengkulu. Woi, jauah mah dari Bengkulu sanak. Woi, mang sangajo nak siko, mah. Makan apo ko, ah? Makan goreng gariang. Ikan goreng gariang. Samo jo Uda ko mah. Ya. Ah, manunggu. Kari Juna. Ah, manunggu. Maimbau-imbau ka Juna sampai Bengkulu. Mancari ekor je nya. Ah, tu ah, sanak. Ambil posisi dulu. Nah, ni lagi rami di sana. Ramai pengunjung dari arah, oh, di bawah tadi sana ni, PN. Lagi rami sana. Apa? Lah lengkap menu kito sanak. Nah, ko Uda kito dari Suranti. Ah, baru masuk dalam pasar Suranti tu. Ah, tek kadai sanak. Tek kadai duo sanak. Iyo, sabalum Kayu Gadang. Wah, tangan kanannyo mah sanak. Wah. Wah, lagi rami, rami, rami bana sanak. Ah, wah. Rami, rami. Wah, dari ma ni? Ah, dari Suanti, ha. Wah. Siap, siap ni. Ah. Oke. Kampuang kito. Ah, lah baru siap makan sanak. Jadi perjalanan akan dilanjutkan. Ah, sampai bersaudara tadi sanak. Ah, ka sanak. Ah, manyala sanak, merah ko sanak. Ah, Kalua di Kurinci ko sanak. Ah, siap. Oh, jauah mah, Ibu, ka Kurinci langsuang. Rencana. Oh, keliling Sumbar ko caritonyo. Oh. Ah, aku ibu ko ketua yang masanak aku. Ah, tu. Ah, siap, siap. Apa, Ji? Nah, tu sanak. Makan durian gitu, ah. Makan durian lama. Siap. Foto, Cia. Ya, foto, Cia. Rami ko. Rami selalu sanak ni. Selamat datang di Jalan Baru Muria Lahan Panjang. Selamat datang di Kadai Mambu Juna sanak. Ah, pada rami ni sanak. Rami, Pak Ji. Pak Ji lah manggaleh ni sanak, manggaleh mangga Pak Ji jo durian. Ah, yap, hati-hati dah. Siap, hati-hati dah. Ah, ni dari Jakarta sanak. Ah, siap, setelah makan durian tadi sanak. Ya, tu. Ah, dari Muaro Labu apak kito ko sanak, ah. Oh, jauah. Alhamdulillah, sampai yo baliak. Bara urang rombongan, Pak, ko? Surang. Barimo, Pak, rampek kami. Oh, iya, siap. Ah, iya. Ah, bela ngopi lo, Pak. Ayo ngopi lo. Ngopi lo, ngopi lo, lamak lo, Pak. Mantap. Makin rami. Pakso, alhamdulillah, lah sampai. Kita dari ma ko? Dari Gurun Laweh. Oh, dari Gurun Laweh. Iya. Dakek rumah, mungko rumah Pak J. Namo sia tu? Ini dari Painan. Oh. Lagi rami sekali sanak di depan kedai Babu Judas ni. Pagi ni jam 10. Ah, ko Uda ko sanak. Uda ko ketua janang sanak. Sadang rami bana kini yo. Rami. Kampuang kito, mantap. Rami, rami sangaik. Nah, udah kok. Oh, lah salasai makan sanak. Tigo urang ni. Makan tigo. Makan tigo 60. Ah, Pak Ji, Pak Ji, makan, Pak Ji. Ah, ko Pak Ji mah. Ko ketua janang mah sanak. Ah, ko ketua emas ah. Ah, iko. Wah. Selamat datang, Pak. Ah, lah makan, Pak? Pesan dulu. Ah, pesan dulu, Pak, ya. Ah, Siap, siap. Siap, siap. Mana ni? Ibu. Wah, tadi tasangkuik di bawah tadi. Lai tampak ibu tadi lewat, ya, Pak. Siap, siap. Lanjut, Pak. Tambuah, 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 tambuah. Ah, tambuah. Oke. Ado Juna mantap. Oh, mantap. Yo. Lah tambuah, Pak? Alah, alah. Alah, tambuah, Pak. Jan babaso-baso, Pak. Tadi. Pak Ji lah makan, Pak Ji? Siap. Sanak kito dari jauah lah, sanak. Nah. Sapiriang kopi duo. Nah, goreng gariang, mantap bana. Hidangannya di apa ni? Pondok Pinang ni. Onde sadiah, sanak. Onde padiah. Syahdu bana, sanak. Ah, kicok dulu ni. Ayo, padiah, padiah. Padiah bana ko. Anak gariang tu. Dari Balai Selasah, Pak. Woi, jauah bana, Pak. Ah, dari Balai Selasah, Pak, kito, ah. Cari postingan kampung kito tu. Ah, tu, manjadi kamari jadi, Pak. Ah, iyo. Di, lah batambuah, Pak, tadi ko? Ah, alun lai ka batambuah, ya. Ah, iyo, Pak. Jan sampai dak tambuah, Pak. Ah, iyolah. Nyo harus batambuah. Udang, Pak. Oh, iyo, udang ko payah, Pak. Baru kalua lah malompek nyo tadi. Ah, itu, kalau nyo sembar di kawan. Ah. Jamaah Nurul Hikmah. Ah, dari Masajik Jamaah Nurul Hikmah, ya. Ah, Balai Selasah. Balai Selasah. Oke. Alah, dari tadi kami di bawah tadi mah, ya, Bang, ko. Ah, dah. Siap, siap, hati-hati. Alah, dari bawah ambo tadi jo Pak tu mah. Ah, tambuah Pak Wali. Ah, tambuah. Ah, Pak Wali bana sanak, ah, Pak. Ah, ya, mantap. Sabana lamak makan di sanak. Oh. Ah, dapek dek Pak ko udang, ah. Tadi yang cari mancari udang yo, nah, dah dapek tu. Ah, yang Pak ko dapek udang sanak, ah. Rami sanak. Rami, rami. Ah. Rami mak kito. Ya, Bang. Akhirnya sampai juo. Sampai juo akhirnya. Bang Kumis. Ah, onde. Itu. Basobok jo. Ah, itu basobok baliak kato. Ah, dulu baliau turun di Kayu Duo sanak, ah. Ah, pacik-pacikan ko, ah. Ah, kini lah bisa sambil galak kateh. Ya, luar biasa. Anak kareh, Pak. Urang Solok pulang kampuang ka Ngalau. Onde. Ngalau Gadang. Ka Ngalau Gadang baliau ka sanak. Pulang kampuang kito baliau. Ah. Weh. Eh, siap. Nah, siap. Di HP masuak tadi. Ah. HP sanak aga. Yang apo? Yang dulu yang manglosoh-nglosoh di apo ya? Ah, di Kayu Duo ada. Ah, apo bajual tadi ko, jo motor mah? Oh, iko sanak. Ah, dulu itu. Wah, iko luar biasa ko. Ha, iko. Ah, Kota Dorong Painan, ah. Ah, iko. Siap, siap, siap. Ya, baik, Pak. Baik, Pak. Ah, ko kenangan yang lalu mau sanak. Dulu pas nanjak di Kayu Duo, agak nanjak nangis sanak. Ah, iko. Ya. Reda, lanjut, lanjut. Ah, iko mah kumis kito dulu sanak. Dulu di Kayu Duo, bapacik-bapacik sanak. Tapi kini alhamdulillah lah lancar. Ah, aku cari sanak, Pak. Ah, jo kapalo-palo gariang lamak siko sanak. Pai lah dong. Nah, pai selalu, ah. Lamak. Kalau gariang tinggal, yo. Kapalo gariang tinggal. Kalau ka naiak, bakabar dulu bara urang. Ah, kalau dak, badeko sanak, ah. Badeko kejadiannyo. Teraniaya. Ah, siap. Ah, pulang kampuang carito Mak Kumis sanak. Ah, selamat jalan, Mak. Iya, Mak. Ah, siap, Mak Kumis. Alah, selesai makan, Pak? Oh, manangguang. Oh, manangguang baru kantong suok. Ayolah, babak pertamo kan alah tu, babak kaduo lai. Ah, turun tangan bana, apo? Ikan Ikan panjang. Yang spesial ni lo ambiak, Mak. Ikan panjang iko, ah. Ayo. Untuak Mas ikan panjang, Mas. Ah, entah. Yang spesial bana dikumpul samo Uni ko, ah. Iyo, ko untuak uda awak ko. Ikan panjang. Iyo, Uni. Ah. Untuak uda awak ni. Man, Pak Ji. Ah. Ah. Alah, dah. Alah, wah. Ah, selamat datang, Uni. Dari ma Uda ko? Dari Bengkulu. Woi, jauah mah dari Bengkulu sanak. Woi, memang sengaja nak siko, Mak. Nak makan apo, Pak? Makan goreng gariang. Ikan goreng gariang. Samo jo Uda ko mah. Ya. Ah, manunggu. Ka di Juna. Ah, manunggu. Imbau-imbau ka di Juna sampai Bengkulu. Mancari ekor je nya. Ah, tu lah, sanak. Ambil posisi dulu. Itu yang Pak Joni-nyo mah. Apa lagi? Ah. Mampir, Bu, mangopi dulu sambil manunggu kito lo. Tinggal gariang. Ba, mah kadai, gariang, ba. Lai, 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 tu. Sadang di apo nama, Pak? Sadang baranang dalam minyak tu. Ambil posisi dulu, dah. Ah, ambil posisi dulu. Kecek kami urang Bengkulu ko padek nian. Lah, padek nian macam beliau, ah. Ah, ndak. Harus lagi Juna tu, enak, ya. Ah, itu. Dari jauh beliau datang tu nah, padek nian je lah, ha. Ah, bakso dibayar dulu sanak. Ah, panggalang-galangnyo dulu. Dah ni. Pangganja-ganja. Ah, dah. Uni kan lah pandai menunggu tadi sanak. Yo, alah jadi karyawan tu siko. Alun jo dapek lai. Jam bara siko tadi? Ah. Siap, siap. Nah, apa? Ah, kalau nak pacin, tabawa dia ko. Ah, bagantuang dulu. Makin rap. Ah, tu ah, laris manis. Aku ah, jo iko bisa naik kateh. Masa yang lain kalah lo? Ah, tu ah. Jo iko talok di sanak ah, kateh.